Yan. Treasure muna kami. Treasure ng mais kasi kami na lang. Yan lang ang mais natin. Oh. Yan, lai mait tida. Yan lai napit. Yan lang. Treasure, medyo nagabiyanan kami. Gagas, hindi mo mabalinin. Yan, yung treasure, mait. Yung mait, mate. Kaya lahat nakarad ko. Yan ang mais natin na konti. Ini. Bilag pinakamait. Yan si Tito Gri. Napaso. Sakto lang eh. Yan yung bilag kamait. Yan yung tolay ko si Cheru. Euro-wara mabilagan. Pela ta tuloy-tuloy pela pesidang na. Misala bilag. Oh, iwe ngin ay problema. Man kamchuin. Oh. Liduman. Iwe oh, lidum iwe ngin. Oh yan. So you win. Kuyanan. Pwede hindi. Hindi marubin ng bilag. Pwede you win. Kaya lamang ta mapili ka doon di maggatang yung kamait. Ang gwapo ang baklase na eh. Hindi kayo mapilingin. Tado nga mait. Mait. Yan na so mga kasin. Titihiman na yan. Gulay namin. Habang nagbibilad ng mais. Harvest. Isupay. Tallu la yan. Tallu. Muskilat arten eh. Di na piala para si dati da. O yang nusuin. Para si da lamang. Andre para Alfonso ni Uncle Ruhel. Halos na puno din yung tricycle natin. Yan pa yung upo. Oh, Jin. Yung piyanta Jin, upo. I-diskarga Jin. Sino kustal nga may kwayan. May diskarga Jin. May salansan.